arvan, et eelmise aasta kõige suuremaks saavutuseks meie Creativity Matters didaktika uurimisgrupil oli see, et me saime teada, et üliõpilane, kellel on tõsine esinemisärevus, tunneb ennast nagu kala vees, kui ta esineb kaugosalusroboti vahendusel suurele auditooriumile. Ja veel, mida me teada saime, on see, et mina kui inimene lähenedes robotile, tule sina ka või sulle, et ma võtan teda mitte kui robotit, vaid kui inimest. Ja see on väga oluline, sellepärast, et niimoodi me saame ju säästa raha, olla rohelisemad ja olla kaasavamad, ehk olla kohal, samal ajal olles täiesti kaugel. Kuule, sul on väga ilus tiivan seal. Hei! Hei, hei, hei!